lingi ay mong tupad. Yung na kay dunggan. Naidunggan, imong tupad na. Ingon mas Kristo, pamati kamo kung may dalunggan kamo. Pero sa tinudanay, dali ramang kitang makadungog. Pero usahay, maglisod tag pamati. Dali ramantang makakita, aw dali ramantang mutanaw, pero usahay maglisod tag kakita. Ana, unsay pasabot ana nga ang atong nadungog, ang atong nakita kutob ra gyud dinhi, dili makaabot diri kasing-kasing. Ang atong nabati o ang atong nadungog kutob ra gyud dinhi, ato ra gyud ang analyson, inighuman wa na. Kani may peligro kayo. Kinahanglan gidunta ang tanan nga moso dire paabuton gyud dire. Nya ang gihisgutan karon mao ang pulong sa Ginoo. Nangandoy ang Ginoo nga ang iyang pulong mogamot og mamunga. Kay naay mga pulong sa Ginoo kuno nga di gyud kagamot. Katong nahog diha sa agianan, di gyud to kagamot. Gituka raman sa mga langgam. Katusang nahog sa batuon nga yuta, di sad kagamot. Ngano man, bato man ang ilawom, mabaw mang yuta, malaya ra. Katusang nahog sa kuno sa sampinitan, daghang mga bushes or mga bagon, ni gamot, wa sad katubo, kay gitamukan man, gikapyutan man sa mga bagon. Kanusaman mo gamot og mamunga ang pulong sa Ginoo. Kon way bato, way langgam, nay langgam, way langgam, wa say mga sampinit. Nya unsa maning mga langgam, matud pa ni Kristo ang yawa na. Kana ba ang imong utok o kasing-kasing daghang yawa? Mura man to'y mutukob, mura ba ka ng bata bitaw nga daghang kay bitok, nya imong pakanon, muburot lang, magdaot lang ang naong, nya luspad, sige tanig kaon, anong di man mutambok, gibitok na, purgaha, aro manggawas na mga bitok diha. Sorry na minaw ha, bitok. Mausa na ang yawa, mag-atang ng yawa nato, sa pulong sa Ginoo, inigsud sa pulong sa Ginoo diri, kanon day si yawa. Hilingay mong tupad, naunsa man ang imong otok, na Ginoo o na yawa. Kana bang inigingon sa pulong sa Ginoo, higugmaa imong kaaway, nya naday mo sa imong, unsa ka diha, patay ta. Yawa man na, sakmiton dayon ba? Ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin, ipalit og slat, na, mauna ni ron. Kana, yawa na. Pasayluan ang imong bana o kanang imong asawa nga nangabit, na, mag-anad ng paniway dako. Yawa na, kanon dayon ba? Nya kana sang batuon, ang yawa na gagmay. Murag mga piranha ba? Gagmay. Ini kahog sa una pa nila kanon. Pasabot kana bang yawa nga mohatag nato sa limitasyon. Kana bang mingon ayaw patuyang. Ayaw patuyang og hatag, maalkansi ka. Kana bitang yawa nga murag negosyante, kanunay ga huna-huna og ginansya. Daghan man na din manimba, sige kag simba, sige kag donate, pari remadato ana, kansi ka. Alkansi ba? Pero ginansya lang, o kanunay yung naay makuha, anha tadiha. Una, mayon ka, adto kag asa dapita ron, milagroso ka itong dapita. Adto ka dito, ginansya kay na may milagro. Pero gari ka din na papaliton ra kag sla, na alkansi tadiha, adto tang adto. Bati man na diha, simba ta diha, magduka man ta. Ari ta diri simba kay di ta magduka. Ang imo ra gyud ang ginansya. Nya unsa man ang mga klasehas tao?
Kanabitang inig-ingon sa Ginoo nga mao ni buhata, moingon din bitaw, bitaw. Pero i-push gyud Ginoo nga kumplituhon pagbuhat nga di na sa na mahimo kansita na. Pero na nang ingon pasaylua ang imong isig katao. So magpasaylo ay gid tayo kay naagod na sa amahan namo nga pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Nya moingon dayon ang Ginoo, dili lang katulo pasaylua o kapito, kung dili kapituan kapito. Moingon sa dayon ka, di na namadaw abusaran na tana, abusaran. Higugmaan ang imong isig katao. Maghigugma ay kita para way gubot. Nya higugma ang imong kaaway. Lahayaw patya na patya na. Ana ba? Palit mo slat. Palit tayo kay tabang ba sa simbahan. Palit mo 4 slot challenge. Busar na sana patuyang sa pariag panghatag ng kuan. Matod pa sa atong unang pagbasa, mamunga gyud, muipikto gyud ang akong pulong. Ug niipikto gyud kay gikan sa Jerusalem, gikan niadtong mga 12 lang ka mga tao or 100 ka mga tao nga naminaw sa Ginoo, nya mipagamot sa pulong dire ning spread ni tibok kalibutan. Karon niabot nag-usa ka dako kaing simbahan nga Katoliko nga duna nay mga 1.3 billion or 1.5 billion ka mga sakop. Gamay ra jud kaing gasugod. Ang ato sang simbahan sa Pilipinas nagsugod ra nig usa ka diocese. Manila ang tingin ito yung diocese sa una. Karon 14 ang daghanang dioceses. Ang ato din sa Cebu, usara ni ka-diocese ang the whole island of Cebu. So ning gitawag nag sugbuswak, ni buswak ba ning nindot ning daghan. Ang ato sa dinhing parokya gikan sa gamay nga parkingan karon ni dako-dako na, di ba? Simbahan nga gamay karon ni dako-dako na, nya na say kumbinto. Padong na sad mahuman. Unsa man na siya? Kalambuan, nalipay ba mo ani o nagool? Nalipay. Nganong naingon ana man na kay nigamot man ang pulong sa Ginoo diha ninyo, unya wa mo managana paghatag siging palit og slat. Nya ako sad isip inyong parish priest, ako sad nang gipagamot ang pulong sa Ginoo, di sad nako gamiton ang akong kahingawa o ang akong kaguol o kanang ka worry sa future nga ako ginang tigumon ang tanang kolekta isod sa bulsa. Ang pulong sa Ginoo para nako nga pare, poverty, chastity, and obedience. Ug ako nang pagamuton, amo gawas po na nga nindot. Luoy kayo ning uban nato mga kaigsuonan nga nagsigig sunod sa pulong sa tao. Pananglitan, wa kay kwarta, unsay pulong sa tao, pangutang, unsay pulong sa Ginoo, unsa man, aron masulbad ang pagkaway kwarta. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Hay may inyong sundo na na. Ug wa kay kwarta, daghan kag bayronon, posible nga mabira imong motor o di nakakabayad sa imong TV, ana. Di nakakabayad sa imong cellphone, sa imong mga gadgets nga gipamalit. Unsa man, mangutang ka para ibayad ang imong mga bayronon o imong ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Hay may solusyon ana. Kung mosunod ka sa pulong sa Ginoo, kadtoy sundang ibaligya ang tanan. Tanawa, di ba mawa dayon imong problema, wa na kay motor, kay mo namang gibaligya. Wa na sa kay TV, wa na sa kay refrigerator, wa na kay cellphone, di wa na kay bayronon. Nya napay sobrang gamay. Di wa na. Imusan kurinti, gamay na lang sa kayo og bayronon. Sayo pa kay mong matog. Imong bana di magsigtanaw ng porn, ang imong mga anak di na magsigigduaan ng cellphone, di na magsigtanaw ng TV, magsigi na lang mo rosaryo. No.
Ang di man mo maningog. Nagpada na taron sa kalibutan. Ang kalibutan gatudlo nga di na ka mabuhig way cellphone, way TV, way refrigerator, way motor, way sakyanan, way balay. Mao nay gitudlo sa kalibutan nga usa ka pamakak. Kay daghang nangawa na malipay tungod anang balay, daghang nangamatay tungod anang sakyanan, daghang wa nay tug tungod anang cellphone, hangtod na lang hinong nangasakit na lang kay nangamatay na ang ilang immune system. Daghang nangamatay tungod anang pagkaon, na diabetes, na kidney failure, patay. Lingian na imong tupad na kumusta imong kidney, kumusta imong sugar. Nawa di ba galikay na nagkaon, gamay na lang akong kanon. Unsa may gustos Ginoo? Fasting and abstinence. Wa kitang tuman na. Na. Sige, katapusan lingi. Na mamalit na tag 4-slot challenge, ha? Sige na. Di ba nindot kayo na? Sige, manindog na ta mga buutan.